Bienvenidos al panel de la nevera de Sasa. Parece una nave espacial, pero tranquilos que hoy no despegamos. Primero el botón de encendido, el más importante. Luego seguimos con 3 botones: toma de corriente, toma de gas y batería. Pero para mí el más importante, la letra A. Ella sola regula y cambia de un lado a otro. En este panel también podemos ajustar la intensidad del frío. Y tranquilos, que si algo no funciona, tenemos el botón del triangulito, que nos alerta de que algo no es correcto, bien sea la temperatura o que nos hemos dejado la puerta abierta. Síguenos en nuestro canal. Un besito, gracias.